әнмен Данияр Мейрам мінекей таңғы шоу бағдарламасында. Бәлкім қаражатқа бай емеспін, бірақ махаббатқа толы жүрегім бар. Неге маған сонша қатты кесің? Арнаған саған менде тек бір әнім бар. Жүрегіме сез мені, саған деген құлшынысымды бағала. Айнадың сен тез менен, жылауынды сағындым қараңғыда. Күтсем сені тек бір көпе, оралшы тек құшағыма жаным. Күтсем сені тек белгі бер, оралшы тек құшағыма жана. Бірақ махаббатқа толы жүрегім бар. Неге маған сонша қатты кесің? Арнаған саған менде тек бір әнім бар. Рахмет көп. Данияр.